samot na kusog mo sipa. Maong akong paagi karon kong dili na pipa. Walay laing kapare sa dili daling makita. Madara ni og tabi baligupan na mo tibag. Upgraded mga lang sa mga boys nga man nagutay. Bisan medyo ni hit karon continue di na ubay. Dili mi maumay anibay mo na ang tunay sa aming buhay. Kaurag yun ang nagdalag lami nga kulay. Kay mga pahiyom na mo